Ohin, dia 2 de agosto 2023, Comissão Reguladora das Artes Marciais hakarak informa ba públiku tomak, ba Timor-Leste tomak, relasiona ho preparasaun ba graduasaun PSHT Timor-Leste. Ne'ebé komisaun organizadora, ho nia kompeténsia própria ne'ebé atribui husi Lei número 5/2017. Liuliu, sita iha artigu 3, Lei número 5/2017, kona-ba autorizasaun prévia iha alínea C. Hateten katak atividade prátika arte marsiais hotu-hotu ne'ebé nakloke ba públiku tenke hetan autorizasaun husi Comissão Reguladora das Artes Marciais. Ho nune'e, hanesan mós tinan kotuk 2022, Komisaun Reguladora Arte Marsiais halo servisu hamutuk ho organizasaun Persaudaraan Setia Hati Timor-Leste, realiza graduasaun ida ne'ebé la'o iha Timor laran, iha fatin haat, iha Dili, iha Maliana, Same no Baucau, la'o susesu iha tinan kotuk. Rezultadu husi servisu sira tinan kotuk lori mai situasaun sira ne'ebé maka ita hotu asiste, iha eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár tinan kotuk, la'o hakmatek iha territóriu Timor laran tomak. Ba susesu sira iha ne'ebá ne'e, sai hanesan mós sasukat ida ba hanesan sasukat ida ba governu, nonu governu konstitusionál, ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, kontinua aposta ba dezenvolvimentu arte marsiais iha Timor-Leste. Ho nune'e, Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura, Señór Nélio Isaac, orienta ona Comissão Reguladora das Artes Marciais atu hahú prosesu. Hahú prosesu preparasaun, koordenasaun no konsolidasaun sira ho lideransa no estrutura PSHT, hodi organiza graduasaun ba tinan 2023 ne'e hodi bele la'o ho di'ak. Ita hotu hatene katak graduasaun ne'e aprezenta husi organizasaun arte marsiais, liuliu organizasaun PSHT. Tuir lei número 5/2017, Komisaun Reguladora Arte Marsiais, depois de simu tiha sira-nia informasaun sira kona-ba preparasaun sira, maka sei Komisaun Reguladora Arte Marsiais hahú prosesu de verifikasaun ba lista graduadu sira, lista dewan pengesahan sira, fatin ba graduasaun sira, no oráriu sira ka kalendarizasaun ba graduasaun sira, maka Komisaun Reguladora Arte Marsiais sei hasai pareser favoravel. Pareser favoravel ba Ministru Juventude, Desportu e Arte e Kultura, hodi informa kona-ba prosedimentu sira relasiona ho graduasaun PSHT nian. Ho nune'e, agora daudaun, Komisaun Reguladora Arte Marsiais, dezde horisehik, semana hirak ba kotuk, simu lista husi organizasaun PSHT, ne'ebé lideradu husi Prezidente PSHT, Señór Baltazar Lemos Seixas, ho ninia Sekretáriu-Jerál Pedro Eusébio Aparício, kona-ba kalendarizasaun ba serimónia graduasaun no oráriu tes jago ka, tes jago. Antes de mais, hakarak hatete mós ba públiku tomak katak governu hatene de'it maka organizasaun PSHT ne'ebé rejista iha Ministériu da Justisa Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu. Ne'e maka organizasaun PSHT ne'ebé lidera husi señór Baltazar Seixas Lemos. Ho nune'e maka atividade graduasaun hotu-hotu ne'ebé sei hala'o iha tinan ida-ne'e tenke kolabora hamutuk ho organizasaun ne'ebé lidera husi señór Baltazar. Basá informasaun hotu-hotu ne'ebé mak Komisaun Reguladora Arte Marsiais iha kona-ba dezentendimentu internál entre lideransa organizasaun arte marsiais PSHT, governu konsidera ne'e problema internál sira ne'ebé mak tenke rezolve liuhusi rejimentu internu organizasaun sira no estatutu organizasaun nian. Maibé kona-ba graduasaun, husu ba lideransa organizasaun PSHT atu tau aas doutrina Setia Hati ne'e rasik. Doutrina Setia Hati ne'e iha buat tolu importante. Primeiru, hakbesik an ba Maromak. Segundu, tenke iha relasaun umana entre ema ida ho ema ida, persaudaraan. I terseiru, relasaun entre ema ho natureza. Ne'e ajaran ida ne'ebé maka membru sira ka lideransa sira iha organizasaun PSHT tenke komunga. Basá estudante sira ka labarik sira ne'ebé maka atu gradua, halo ona sakrifísiu i preparasaun dentro de tinan barak nia laran, hodi mai to'o hetan atu graduasaun. Tanba ne'e labarik sira labele sai fali vítima ba intereses pesoas lideransa organizasaun sira-nian. Ida-ne'e maka ami hakarak hatete, husu nafatin mós ba sira hotu, se bele koopera hamutuk. Komisaun Reguladora Arte Marsiais hasai ona konvite horisehik ba estrutura PSHT, fundadores PSHT, no komisaun organizadora ba graduasaun tinan ida-ne'e nian. Atu mai enkontru iha dia 4 fulan ida-ne'e, iha sesta-feira, oras hanesan ohin, tuku 9 ho balu. Depois de enkontru, mak ita foin hatene katak graduasaun ne'e, ninia modelu ne'e oinsá. Ami sei husu atu PSHT aprezenta lista kandidatura sira, sé-sé maka sai hanesan graduadus, feto hira, mane hira, mai husi munisípiu ne'ebé, ranting ne'ebé, presiza iha lista. Ami mós sei husu nafatin ba komisaun organizadora atu aprezenta lista dewan pengesahan sira, guru besar sira, mestre boot sira, mai husi Indonézia, na'in hira, mane hira, feto hira, mai ho pasaporte, vistu traballu nian, vistu servisu nian ka, vistu turista ka, presiza ita identifika hotu. Depois de isso, ita bele autoriza ba graduasaun ida-ne'e bele realiza iha fulan ida-ne'e. Ha'u hanoin informasaun sira mak ne'e, obrigadu. Oinsá Krami desizaun ba iha organizasaun nia laran, iha parte balu ne'ebé sees husi estrutura rasik, sira halo sira-nia atividade. Medida saida maka foti? Bem, primeiru, governu Timor-Leste, iha oitavu governu konstitusionál, tinan kotuk, buka fundu ba dezenvolvimentu arte marsiais. I governu, nonu governu, kontinua, tanba osan ida-ne'e agora iha konta bankária Kram nian, atu dezenvolve arte marsiais sira, organizasaun sira, inklui PSHT ne'ebé mós simu ona apoiu ba dezenvolvimentu arte marsiais sira. Kona-ba konflitus internál, problema internál sira, hanesan mós ohin ha'u hatete, fila fali ba lideransa organizasaun PSHT atu hatuur sira-ninia maturidade organizasaun nian, oinsá mak sira bele hamutuk hodi rezolve problema sira ne'ebé maka akontese iha sira-nia organizasaun laran. Liuliu hanesan pontu tolu ajaran PSHT nian ne'ebé ha'u lee, ha'u komprende. Liuliu hanesan pontu tolu ohin ha'u hatete. Lideransa ida tenke hakbesik an ba Maromak. Lideransa ida tenke iha relasaun di'ak entre nia ho ninia ema sira ne'ebé iha, ho nia ho sosiedade Timor tomak. Lideransa ida ne'ebé tenke iha natureza, iha relasaun ho natureza. Tanba ne'e maka ita husu para sira bele valoriza, ou bele fó valór ba nilai-nilai be kesetiaan, keabsahan ne'e. Para sira bele rezolve sira-nia problema rasik. Mas enkuantu kuandu sira la konsege rezolve sira-nia problema, Komisaun Reguladora Arte Marsiais iha kompeténsia atu halo intervensaun ba prosesu administrativu sira. Sin, Prezidente, ita hatene katak iha tinan kotuk graduasaun mosu problema entre membru PCT sira ho grupu arte marsiais seluk. Karik oinsá pozisaun KRAM nian haree ba asuntu ne'e? Tinan kotuk, graduasaun iha Dili, akontesimentu iha fatin rua. Timor Lodge ho Vila Verde. Komisaun Reguladora Arte Marsiais koordena kedas hamutuk ho estrutura PSHT, Sekretáriu Jerál PSHT, doutór Pedro Aparício, para depois hakbesik an ba vítima sira ne'ebé sai hanesan vítima ba prosesu sira ne'ebé akontese iha tempu ne'ebá, i buka dalan hotu-hotu i rezolve duni problema sira-ne'e iha momentu ne'ebá. Ba asaun kriminál, ne'e responsabilidade individuál. Krime é responsabilidade individuál. Membru sé de'it, sidadaun sé de'it mak komete problema públiku, asaun públiku ne'ebé perturba orden públika, no fó rezultadu ne'ebé la di'ak ba ema barak nia vida, ne'e responsabilidade kriminál i tenke prosesa ho lei penál Timor-Leste, Kódigu Penál Timor-Leste nian. Karik husi KRAM, saida mak sei koordena ho organizasaun arte marsiais seluk, no mós arte rituais, hodi bele kontribui ba estabilidade iha serimónia graduasaun ba membru POMPSAT. Karik saida mak? Obrigadu. Koordenasaun ho organizasaun arte marsiais sira seluk, no mós arte rituais sira seluk, ne'e servisu própria Komisaun Reguladora Arte Marsiais nian, governu nian. Ha'u hahú servisu horisehik, ohin ba oin, ha'u-nia servisu, ami-nia servisu, Komisaun Reguladora Arte Marsiais nia servisu maka halo aprosimasaun, koordenasaun ho entidade Estadu hotu, sidadaun timoroan hotu, autoridade munisipál sira, komandu PNTL munisipál sira, komandu PNTL iha nivel nasionál, hodi asegura prosesu hotu relasiona ho graduasaun PSHT nian. Ne'ebé komunikasaun la'o di'ak, ami-nia estrutura sub-KRAM sira servisu di'ak, kontinua halo koordenasaun iha nivel munisípiu, iha nasionál, ita sei koordena para depois hotu-hotu bele fó apoiu. Tanba ita hotu tenke iha hanoin katak graduasaun organizasaun PSHT ne'e nu'udar modalidade desportu ida. Labele iha ema ida sente katak graduasaun ne'e hanesan atu fó fali ameasa liuhusi sentimentu ida-idak ninian ba ema ida ka ba ema rua, ba grupu ida, ne'e labele. Tenke hanoin dehan katak ne'e atividade desportu ida. Para depois bele asegura sportivitas.